Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Menjalankan Peran Nabi. Berdasarkan Lukas pasal 1 ayat 5 sampai ayat 17. Ayat renungan ada di ayat 17. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Bapa di dalam surga, puji syukur karena Tuhan son pernah kas tinggal kotong. Saat ini kotong semua mau mendengarkan firman Tuhan, biar Tuhan sendiri yang mau berfirman untuk kotong. Amin. Lukas pasal 1 ayat 17. Dan ia akan berjalan mendahului Tuhan dalam roh dan kuasa Elia, untuk bikin hati bapa-bapa berbalik kepada anak-anaknya dan hati orang-orang durhaka kepada pikiran orang-orang benar. Sodara-sodara, dalam tradisi Perjanjian Lama, kotong su tau ang tentang jabatan raja, imam, dan nabi. Raja tu harus pimpin bae-bae dia pung umat, son bole korup. Dan imam ju harus melayani ibadah dengan tulus. Nabi harus menyerukan kebenaran dan pertobatan. Nah, sodara-sodara, dalam kotong bacaan hari ini ni, waktu Herodes jadi raja tu, ada Imam Zakharia yang dapat anak secara ajaib. Itu anak tu namanya Yohanes. Dan Yohanes ni Tuhan pake sang dia untuk menyerukan kebenaran Allah, keadilan Allah, dan pertobatan. Kenapa? Karena waktu itu tu manusia su terlalu jauh dari Tuhan. Herodes sendiri sebagai raja ma son takut Tuhan. Imam-imam ju kurang penghayatan. Nah, kalo su bagitu, karmana su dengan umat yang dipimpin? Nah, para pemimpin ju harus bertobat. Dong harus taku akan Tuhan. Jang pake dong pung jabatan untuk maksud atau kepentingan sendiri. Rohaniawan dong ju harus bisa menjadi teladan sesuai dengan apa yang dong beritakan. Nah, Yohanes mengajak agar semua orang bisa berbalik kepada Tuhan, bertobat. Dia menyerukan kebenaran Allah, keadilan Allah, dan dia menyerukan pertobatan bagi setiap orang yang percaya kepada Tuhan dan menyerukan tentang anugerah Allah oleh karena Yesus akan segera hadir di tengah-tengah kehidupan mereka. Nah, sodara-sodara, kotong ni walau su hidup di dalam zaman anugerah, tapi kotong ju butuh pertobatan. Karena itu, peran nabi, yaitu seruan untuk bertobat, tetap kotong butuhkan sepanjang masa. Karena kotong cenderung hidup jauh dari Tuhan. Karena itu, pertobatan menjadi hal yang sangat penting bagi kehidupan sebagai orang percaya. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa dalam surga, saat ini Engkau menyerukan pertobatan bagi kotong. Biarlah setiap hari kotong semakin dekat kepada Tuhan, karena anugerah dalam Kristus Yesus selalu memperbaharui kehidupan kotong semua. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.